Ça fait une date. Bismillahirrahmanirrahim. Salam alaikum. J'espère que vous allez bien, shabab. Tout d'abord, je me présente. Je m'appelle Yassine Akkaoui. Je suis professeur de physique et chimie au lycée public Al-Adarissa à la direction provinciale de Fès. Je suis très heureux de partager avec vous cette série de vidéos consacrée à l'apprentissage de la matière physique et chimie dédiée aux élèves de deuxième année du baccalauréat, toutes options confondues. J'essaierai, Inch'Allah, d'expliquer le contenu de la matière avec des méthodes simples et efficaces. Je donnerai également des techniques et astuces pour bien réussir ces examens. Ceci est dit, on passe maintenant à la première unité intitulée « Les ondes mécaniques progressives ». Comme vous voyez, j'ai déjà décomposé cette unité en 4 parties. Premièrement, les définitions, les types d'ondes, les propriétés d'une onde et finalement les caractéristiques d'une onde. Donc, nous allons voir les définitions. Donc, on a onde mécanique. Qu'est-ce qu'une onde mécanique? On dit le déplacement d'une déformation le long d'un ressort ou d'une corde, les vagues à la surface de l'eau, ou bien encore un son, tous ces phénomènes illustrent des ondes mécaniques. Donc, pour avoir une onde mécanique, à partir des exemples d'abord, nous avons besoin de deux choses. Alors, c'est une perturbation, ou c'est un milieu matériel. D'accord? On va prendre l'exemple simple pour bien définir une phénomène pour onde mécanique. D'accord? Alors, prenons par exemple la propagation d'une perturbation le long d'une corde. Voilà. Donc, nous avons ici, alors, on dit la corde. D'accord? Donc, la corde, c'est un milieu matériel. Donc, la corde représente un milieu matériel. Voilà. Pour la perturbation, il y a la perturbation. D'accord? Voilà. Donc, et perturbation. D'accord. Alors, on dit la perturbation, alors il se propage dans le milieu matériel. D'accord? D'abord, نسولكم واحد السؤال. D'abord, après le passage de la perturbation, واش la corde اللي هي الميليو ماتيريال عندي دابا واش كتديبلاصا لهاد الجهه كتطلع للفوق كتعود لتحت تخرج لعندكم دونك كتبقى بلاصتها مزيان يعني après le passage de la perturbation عندي هنايا le milieu matériel reprend sa position initiale. D'accord? اولا يمكن نقولوا هاد لي بوين ديال لا كورد هادي reprennent leur position initiale. Donc شو كيمكن نفهم هادشي؟ كيمكن نفهم بانه ما كاينش déplacement ديال لا ماتيير. Donc il n'y a pas de déplacement de la matière اولا كيمكن نقولوا lors de la propagation de la perturbation ما كاينش transport ديال لا ماتيير. Donc on a dit sans transport de matière. Voilà, مزيان. غادي نزيد نسولكم سؤال واحد آخر. دابا نورمالمون هاد لا بيرتورباسيون واش تكريات راسها؟ بيان سور نو. الوغ بيان سور غتقولي هنا راه كاين واحد لوبيراتور هنايا هو اللي كريا هاد البيرتورباسيون. دونك هاد لوبيراتور هذا باش يكري هاد البيرتورباسيون شنو خصو يعطي هاد البوين الاولى ديال لا كورد
Alors, ce point, on va l'appeler la source. Voilà. Le point هذه غادي نسميوها la source. D'accord? Donc, l'opérateur, il va lui fournir l'énergie, alors, et le premier point, il va transmettre cette énergie au point suivant, et ce point transmettre l'énergie le point d'après, et ainsi de suite. Donc, شنو كاين هنايا؟ كاين déplacement ديال l'énergie باش يمكن انا نشوف هاد البيرتورباسيون بوين كدوز l'énergie البوين اللي موراها البوين اللي موراها كدوز l'énergie البوين اللي موراها دونك كاين déplacement ديال l'énergie كنقولوا كاين transport ديال l'énergie دونك انا عندي avec transport d'énergie. Voilà. Alors, finalement, on peut maintenant définir une onde mécanique comme phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel sans transport de matière, mais avec transport d'énergie. Cela, c'est une deuxième définition du monde. Alors, on a dit onde mécanique progressive. Donc, qu'est-ce que vous avez observé? Donc, كنلاحظوا كيلاجو ديال هذا الموضوع ديال progressive كتعني متوالية. كيفاش؟ دابا هاد البيرتورباسيون اللي عندي هنا هاد لوند ميكانيك دابا حنا درنا الديفينيسيون ديال لوند ميكانيك هاد لوند ميكانيك اللي عندي هنايا الا بغيتها تقول لي بروغريسيف خصني هاد لوبيراتور هذا اللي كيعطيني دي سينيو ميكانيك هادوك لي سينيو ميكانيك خصهم يكونوا اونتروتوني مصانين اونتروتوني هي مصانع يعني اشاك فوا يبقى يعطيني دي سينيو ميكانيك دو مانيير الياتوار داكور دونك هنا كتسمى هادي كتولي لوند ميكانيك كتولي بروغريسيف. Donc l'onde mécanique progressive, c'est une succession continue des signaux mécaniques résultant d'une perturbation de la source, d'une perturbation entretenue, ضروري نزيد la phrase ديال الجملة هذه entretenue de la source. صافي صلاة عن بها هذه هي l'onde mécanique وهذه هي الديفينيسيون ديال l'onde mécanique progressive. On passe maintenant à la deuxième partie concernant les types d'ondes. Donc, comme vous pouvez le voir, j'ai un ensemble d'exemples. Ondes à la surface de l'eau, ondes le long d'une corde, ondes dans un ressort, là. Et finalement, le haut-parleur, d'accord? Bien sûr, le haut-parleur, je vais donner le son, les ondes mécaniques. Alors, je vais la direction de propagation la direction de perturbation, faites les deux cas. On dit là, la corde, ou faites le ressort. Alors, فاش كنقول la direction de propagation يعني هذيك البيرتورباسيون فين كتبروباجا فين كتمشي. Alors, هنا on constate que هاد la perturbation هذه il se propage par la direction. Donc on dit il y a la direction de propagation. Donc, direction de propagation. Voilà. Maintenant, la direction de perturbation, يعني dès le départ, أنا هاد لاكورد هادي كي درت كرييت هاد البيرتورباسيون. دونك هنا باش نكري انا هاد البيرتورباسيون دونك لوبيراتور غادي يدير لي واحد البغيف موفمون
vers le haut. Ça va? Donc, فاش كنقول mouvement vers le haut, يعني كي داير لا ديريكسيون ديال البيرتورباسيون كي درت انا شوهت هاد لاكورد هادي دونك لا ديريكسيون ديال البيرتورباسيون هو هذا. هنا ندير لا direction de perturbation. Voilà. Donc, اما بالنسبه لهاد لوكا ديال propagation ديال واحد البيرتورباسيون dans un ressort, alors عندي la direction normalement عندي le ressort tendu horizontalement, donc soit غادي ندير dilatation ديال هاد الرسور او لا غادي ندير الكومبريسيون. يعني في الحالات جوج بيهم عندي لا ديريكسيون ديال البروباغاسيون هو هذا. داكوغ سواء قلنا غادي نديرو ديلاتاسيون او لا كومبريسيون. دونك لا ديريكسيون ديال البروباغاسيون هو هذا. ديريكسيون ديال البروباغاسيون. اما لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون يعني كيفاش درت انا شوهت هاد الميليو اللي عندي دابا هو الغصون. دونك قلنا سوا غادي نديرو ديلاتاسيون او لا الكومبريسيون. دونك هنا اون كونستات كو هاد لا ديريكسيون هادي la direction horizontale représente la direction de perturbation. Donc on dit la direction de perturbation. Alors, on remarque que dans le cas de propagation d'une perturbation le long d'une corde, la direction de perturbation est perpendiculaire à la direction de propagation. ولكن في le cas ديال propagation ديال perturbation هذا الرسوم هذا on constate que la direction de perturbation est parallèle à la direction de propagation. Donc, c'est même dire. Je vais connaître la direction de propagation perpendiculaire à la direction de perturbation. L'onde mécanique, c'est onde transversale. Donc, l'onde, c'est onde transversale. D'accord? أما فاش يكون عندي la direction de perturbation parallèle مع la direction de propagation, هاد l'onde كنسميوها onde longitudinale. قلنا فاش يكون la direction de propagation parallèle مع la direction de perturbation, l'onde est dite longitudinale. Longitudinale. D'accord? Alors, d'abord, les exemples اللي عندي هنا كاملين سواء ديال لو ولا ديال لاكورد ولا هاد الرسوم هادو كاملين ils représentent des ondes transversales. Alors حتى بالنسبة للو هنايا عندي لا بيرتورباسيون عليك عندي هنا واحد السيرفاس ديال لو. كيفاش غادي ندير البيرتوربي انا هاد لا سيرفاس هادي؟ الوغ عندي البيرتورباسيون هي هاد صافي هما هاد لي بوين اللي غادي ينزلوا هنا على هاد البلان. نورمالمون عندي هاد لا سيرفاس راه داخله. داكوغ حاولوا تشوفوا معايا كومون 3 دي. عندي لا سيرفاس ديال لو نورمالمون راها بلان داخله لهاد الجهه. وعندي لا بيرتورباسيون كيفاش انا درت شوهت هاد الميليو هذا عندي لا ديريكسيون ديال البيرتورباسيون هي هاد. دونك عندي donc là on constate que la direction de propagation est perpendiculaire à la direction de perturbation. نفس الحالة عندي هنا بالنسبة للرسوم بحال لاكورد، ولكن انتبهوا فاش يكون عندي هنا الرسوم في هاد الكا هادي يعني سواء كنديرو ديلاتاسيون ولا كومبريسيون دونك لوند يديت لونجيتودينال. الوغ بالنسبة لهاد اللوكا هادي غادي نهضر عليها شي شوية. Normalement, les points que je vois là représentent les molécules d'air. Donc, là, que je vois les points là, les molécules
يعني عندي ديلاتاسيون وهنا هاد لي بوان هادي عندي متقاربين يعني شنو وقع لهم تما وقع لهم كومبريسيون يعني كيفاش كيدير يوصلني انا لو سون ولا كيفاش كيديروا الناس اللي حدايا يسمعوا الصوت ديالي هاد لير اللي كيكون بيناتنا شنو كيوقع له كومبريسيون ديلاتاسيون compression, dilatation, compression, dilatation. D'accord? Et la direction de propagation là, parallèle à la direction de perturbation. Alors, la troisième partie, les propriétés d'une onde, on va voir deux propriétés. La direction de propagation ou la superposition. Donc, la direction de propagation. فاش كتكون l'onde mécanique عندها une seule direction بحال يعني في هاد l'exemple هذا la propagation de la perturbation عندها une seule direction donc l'onde est dite unidimensionnelle أو يمكن نقولوا monodimensionnelle يعني عندها dimension واحد يعني عندها axe واحد d'accord. بالنسبة لهاد l'exemple, l'onde عندي mécanique à la surface de l'eau. Alors, هنا عندي هاد la surface راها plane, d'accord? Par exemple, alors إلا خديت هاد la surface هادي ناخديها فوقانية صافي هادي راها مستوية donc أي حاجة مستوية soit la surface هذه أو la surface ديال l'eau شحال يكون فيها ديريكسيون دو ديريكسيون كاين هاد لا ديريكسيون هذه وخصني نقلب على لا ديريكسيون اللي تكون بيربونديكولير عليها اللي هي هذه صافي ما تقوليش كاينه هذه علاش لان هاد لا ديريكسيون هذه ماشي بيربونديكولير على هذه وماشي بيربونديكولير على هذه les perpendiculaires à la هذه هو هذا en général أي حاجة عندي مستوية أي surface عندي plane شحال كيكون فيها ديريكسيون دو ديريكسيون بون يعني هنا بالنسبة لا surface ديال لو راه فيها دو ديريكسيون حنا قلنا فاش كتكون عندي une seule direction l'onde كنسميوها uni ولا monodimensionnelle donc هنا l'onde فاش غادي يكون عندها deux directions غادي نسميوها onde bi يعني كنقصد بها جوج deux bidimensionnelle d'accord. alors بالنسبة بقى لنا bien sûr onde tridimensionnelle هي لو كا ديال لو son فاش كنهضر كيسمعني هذا كيسمعني الفوق مني كيسمعني اللي تحت مني donc هنايا le son il se propage dans toutes les directions qui sont lui offertes يعني في 3D donc dans ce cas-là l'onde est dite tridimensionnelle هادشي اللي كيخص la direction de propagation. alors la deuxième propriété les superposition. Donc, comme vous voyez, il y a deux ondes mécaniques. ولكن les deux ondes mécaniques qui se propagent dans le sens inverse. هذه جاية هنا وهذه غادي لهذا الشيء. D'accord? Donc, lorsque deux ondes mécaniques se croisent, ils superposent. هذا باش كيتلاقاو شنو كتدير كتطلع وحده فوق وحده. D'accord? Normalement نزيدو نوضحو أكثر فاش كتوقع لا سوبربوزيسيون شنو كيوقع لهاد لامبليتود هذا لور امبليتود il s'ajoute كيتزاد واحد على واحد داكوغ ولكن حنا هادشي ما كيهمناش اللي كيهمنا هو ابخي لا رونكونتر يعني من بعد ما كيتلاقاو غادي يتفارقوا شنو اللي كيهمنا الوغ عندي هنا ابخي لا رونكونتر هاد لي دو زون شوف معايا هادي ولات هنا وهذه ولات هنا ما وقع لها والو donc هاد لي دو زوند ils gardent la même forme voilà comme vous voyez et la même vitesse كتبقى عندهم نفس الفيتاس ديال هذه باش كانت جايه هي اللي كتبقى هنا
والفيتاس ديالي باش كان جاي كتبقى هنايا ولا فورم ديالهم كتبقى هي